Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Лоацца довзийта лоархӀаме дола кердараш. Даьхе гӀончий белгалбоахача дийнахьа торжественни мероприяти дӀайихьар тахан Наьсарерча культура цӀагӀа. Зулам дехкаш къаман бокъонаш белгалйоахаш йола законопроекташ тохкаш яр Халкъа Гулламе дӀайихьа кхетаче. Къулбаседа Кавказе духьалйолча чемпионате дакъа лаца аьттув хургба укх яхьашка белгалбаьннараш. Боксах йола хьалхаренаш дӀайихьар Илдарха-ГӀалий долча спорта фусаме. Даьхе лораеш шоай профессиональни цӀайца даькъала бийцар мехкадас Евкурнаькъан Юнус-Бека. Тахан Наьсарерча культура цӀагӀа дӀайихьар кхоана белгалдоаккхаш долча цу дийнахьа торжественни мероприяти. Цу метте хьоашалгӀа бийхабар ветеранаш, Россе турпалхой, бокъо лораяра йолча органий викалаш. ХӀаьта царна юкъе белгалбаьннараш грамоташца байзабир региона кулгалхочо. Мы сегодня с вами в преддверии Дня защитника Отечества проводим концерт, посвящённый всем нашим защитникам, тех, кого нету среди нас, тех, кто отдал свои жизни за нашу Родину, за малую и большую, те, кто сегодня служат, выполняют свой воинский долг как внутри страны, так и за пределами страны в составе вооружённых сил Российской Федерации, других силовых структур. И такие у нас сегодня есть, и были, будут, к сожалению или к счастью. Почему? Потому что это связано с общими задачами и с общим направлением военно-патриотического воспитания. Ну и, конечно, поздравления вот этих детишек, которые здесь сидят, которые завтра себя должны представлять тоже и мечтать тоже о том, чтобы стать военными, защищать нашу Родину. Чем сильнее укрепляется наше государство, тем больше появляется завистников. Это аксиома, закон природы, и Российская Федерация не является исключением. И прописаны различные тезисы у наших так называемых конкурентов, которые считают, что сильная Россия не нужна миру. Россия нужна управляемая, слабая, с её богатыми ресурсами. Конечно, наше руководство этого не позволяет и не позволит. Сегодня наша страна является мировой державой не на словах, а на деле, со всей мощью своих вооружённых сил. Вооружённые силы Российской Федерации как никогда сегодня являются, уж точно в новейшей истории России таких не было, и в перспективе ещё будут мощнее наши вооружённые силы. Но для того, чтобы осваивать технику, для того, чтобы летать, ходить в дальние походы на боевых кораблях, делать пуски стратегических ракет, участвовать в учениях, к сожалению, в боевых действиях, если такая необходимость есть, нужны кадры, нужны патриоты, нужны людские ресурсы. В этом плане и этим наша страна богата. История, в том числе нашей республики, имеет свои яркие страницы. Да, мы сегодня говорим о наших героях, героях Отечества времён с момента вхождения в состав России, а мы должны вспоминать наших героев ещё до того времени. В зале славы у нас великолепный уголок, где обозначены вот те герои, которых мы сегодня особо-то и не озвучиваем. Это народные герои. Да, 23 числа для нас трагедия. Почему? В этот день весь народ был депортирован, сослан. И в этот день начался отсчёт смерти многих, многих тысяч наших с вами родных и близких в дороге, в ссылке. А при этом мы говорим: мы защитники Отечества. У нас достойные предки. И 23-го мы празднуем, отмечаем в том числе День защитника Отечества. И сегодня в преддверии этого дня мы с вами здесь встретились для того, чтобы послушать песни хорошие, отметить этот день и сказать спасибо всем, кто во все времена защищал и дальше будет защищать нашу великую страну, нашу малую родину. При этом 23 февраля мы с вами будем вспоминать тех, кто умер в дороге в ссылке, кто не вернулся оттуда. Потому что мы для этого создали великолепные условия. Заходя на мемориал памяти, мы отметим и героев Отечества, и защитников Отечества, и тех, кого постигла вот эта страшная участь депортации. Для молодёжи, говорю, обязанность учиться, учиться, ещё раз учиться, для того, чтобы быть достойны наших героев Отечества. Я сегодня хочу в лице тех ветеранов, которые здесь присутствуют, в том числе Великой Отечественной, тех наших старших, которые здесь в зале присутствуют, пожелать здоровья всем ветеранам всех войн, как Великой Отечественной, так и локальных войн, и афганцы здесь, и другие участники боевых действий. Пожелать мира, добра нашей республике, нашей великой стране. Поздравить всех нас с Днём Героев Отечества и пожелать, чтобы наше подрастающее поколение было достойно своих великих предков. Дала барт болба вай, тӀехье беркаташ. С праздником! Тайп-тайпара законопроекташ йовзаш 11-гӀа йола кхетаче дӀайихьар тахан Халкъа Гулламе. Кхы аш эдарца къовсам лоаттабар энергетически малар дохка доацаш дӀадаккхар. Цу дешашта юкъе керттера моттиг дӀалоацаш дийцар депутаташа Сталина цӀи цӀаккха айярг ца хиларах дола закон дӀачӀоагӀдар. Парламентераша цу хьакъехьа малагӀа соцам тӀаийцар дувц Манкинаькъан Индирас. 48 законопроект, царех итт республикански я, кхаж дӀаийдарца къовсам лоаттабарах е, юкъардаьнна транспортах е, бахархой хьашташ кхоачашдарах е, иштта кхыча хаттарах дола законаш да укх кхетаче белгалдаьха. Иштта хьоахадар Сталина цӀи даим дагалоаттаргйолаш дӀачӀоагӀъяра духьале ярах дола дош. Регионе цун хетаяь сийленгаш оттае йиш ца хилар совгӀа, урамашта а, юрташта а, шахьарашта а Сталина цӀи яла бокъо луц цу законопроекто. Цул совгӀа, цу дӀабихьа болх могабе а, юкъардаьнна моттигашка цун сурташ дехка а йиш яц. Проект закона Республики Ингушетия о запрете на территории Республики Ингушетия увековечения памяти Сталина устанавливает запрет на увековечение памяти Сталина и разработан в целях противодействия политической реабилитации тирана и созданного им бесчеловечного режима. В случае принятия данного проекта закона необходимо будет также внести изменения в закон Республики Ингушетия об административной ответственности за совершение отдельных правонарушений на территории Республики Ингушетия, устанавливающий меру наказания за нарушение требований указанного закона. Депутатий тоаба я цу законопроекта инициатор. Даьча амарах мехках даьхар бӀарчча къамаш, царна юкъе бар гӀалгӀай а. Мы знаем, что в некоторых регионах, городах есть попытки героизации Сталина. Мы говорим, что есть субъект Российской Федерации, есть один из репрессированных народов, который не воспринимает Сталина. Если воспринимает, мы воспринимаем его как тирана, как человека ненавистника, как человека, который принимал решение о депортации целых народов. Последуют нашему примеру другие субъекты? Хорошо. Если не последует, беспощаднее инквизитора нет, как совесть. Ну, думаю, что примут правильное решение. Я как православный, как вот казак, о покойниках говорят, простить надо, простить я могу, но забыть на будущее я не должен, потому что за мной идёт мой род, за мной идут мои внуки, там правнуки. Они должны знать, что такое зло существует на свете. И в следующий раз, чтобы не наступили опять на те же грабли, нельзя допустить, чтобы в нашей стране вновь был диктат. Иштта кхетаче хьоахадар лоархӀаме дола цхьаькха цхьа хаттар. Из дувзаденна дар кӀезига дукха вохавеш а, дега самукъадоаккхаш а долча маларца. Ховш ма хиллара, цар а доккха зе ду унахцӀенон. ТӀехьарча хана кагирхошта юкъе геттара дукха даьржад энергетически малар. Тахан депутаташа поддержать даь йола законопроект лаьца слабоалкогольный тонизирующий напиток йолаш йола продукци йохкаш бола юридические лицаш, е должностной болхлой болаш, е цар из запрет нарушить яь йолчул, из Ӏаьдало тахкачул тӀехьагӀа царна 5000 е 50 000 сом штраф тохаш я царна, нагахьа санна цар из запрет лорхӀа ца деш хилча. Кхетаче дакъа лоацаш хилар Совет Федераце доакъашхо Волдидигнаькъан Мухарбик а. 23-гӀа февраль Кавказ къамашта лоархӀаме ди долга белгалдаьккхар цо. Мел дукха халонаш лайна яле а, тахан ший паччахьалкхе йолаш хьамсарча республике да гӀалгӀай къам, аьлар цо. Дала иштта дӀанийсдаь вай къаман нах хьалхе а этта, вай республика хьахиннай. Укх шера июнь бетта 25 шу доал. Цул доккха хӀама дин йолча хана вай къаман хоам бе безаш ди да из. Е паччахьалкхе хьаяьккхачарна уж бицбала йиш яц. Из дагалаца беза. Дала вайна могаш-маьрша долаш, Дала хьинар лолда, хьаькъал лолда. Е мохк лорабе, е паччахьалкхе лорае. Парламента кагирхой совета викалаша къамаьлаца чакхъяьлар кхетаче. 23 шу хьалха ГӀалгӀайче Российски Федераце чу йоагӀа демократически паччахьалкхе я аьнна оттадаьча Конституце гӀолла республика хьалхара парламенте референдуме харжарах йола доклад йовзийтар активисташа. Манкинаькъан Индира, ТӀумнаькъан Светлана, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Даьхе лораерашта а, вай къам мехках даккхарах хетаяь мероприятеш дӀайихьа лаьрхӀа кхоана Наьсарерча дагалоацама селийна мемориале. Турпалхой карагӀдаьнна детал дагалаца а, Сибре Ӏобахийтача вай даьша лайна хало дагайоха а цу метте вӀашагӀкхетаргба Халкъа Гуллама депутаташ, паччахьалкхен Ӏаьдала органа викалаш, юкъарлен кагирхой организацеш, политически партий викалаш, иштта вай республикера кхыча къамий культурни автономеш а. Мероприятеш дӀайолалургья Ӏуйранна 10 сахьат даьлча. Чуркин Виталий кхалхарах ший даь къамаьл тӀадуллаш йола запись йитай ЦӀечой Ӏалихана «МитӀа» оалача книжка тӀа. Россера арахьарча политика йолча ведомства гӀишлон уллув Виталий Чуркина дагалоацаш дизаш дехкар Россе президент волчара ГӀалгӀай мехка постпредстава викало. ЦӀечой Ӏалихана ма аллара, ший вахар даьхен хеттадеш хинна Виталий Чуркин кхалхарах бола хоам хала хеташ тӀаийцар гӀалгӀай къамо. Чуркин профессионализма мах дика кхетабора цун новкъосташа санна оппоненташа а. Духхьал цун гаргарча наха хинна ца Ӏеш, берригача мехка халахетар хиннад Чуркин кхалхарах. Мехкдаь а, иштта дерригача гӀалгӀай къаман цӀерах кодам бу оаха цун цӀагӀарча нахага, аьлар ЦӀечой Ӏалихана. Кердадоаккх Чуркин Виталий Нью-Йорке ший болх беш ваьгӀача кабинете кхалхалга. Цхьа ди мара диса хиннадац цун 65 шу дала. Кагирхошта юкъе бокса йолча хьалхалене шоллагӀа ди дӀадихьар тахан Илдарха-ГӀалий тӀарча УнахцӀена тоаяра йолча комплексе. ДегӀа дозалагӀа 10 категорен чу воагӀаш 50 спортсмен вар цига дакъа лоацаш. ХӀаьта царна юкъе толамашца белгалбаьннар аьттув ба Къулбаседа Кавказе дӀахьоргйолча чемпионате дакъа лаца. Спортсменаша шоай низ-цӀомал мишта гойтаргда хилар тха съёмочни тоаба. ГӀалгӀай Республика хьалхалене шозза чемпион, боксах йолча яхьашка массехк дакъа лаьца вола Довбикнаькъан Ингисхан аргӀанарча яхьа 42 кила дозал долча категоре дикагӀа болча спортсменах лоархӀаш ва. Низ-оамал чӀоагӀа йолаш кадай боксер хиннав цунца полуфинале чакхвалача хана латар. Ший-ший тактика йовзарца дӀайолаяьр боксераша хьалхара раунд. ХӀаьта шоллагӀъяр йодача юкъа геттара чӀоагӀа бий дӀа-хьа тохаш къовсабелар спортсменаш. Массане терко тӀаозаш дар цу шинне хьекха хинна латар. ХӀаьта берригача кхелахошца хьасоцам барца котало елар Довбикнаькъан Ингисхана. Победу одержал Даурбеков Ингисхан. Соца кхаьча соперник хала вар, со кӀезига лаха вар, хала дар, лахачунца аьлар. Первый раунд разведка яр са, тактика мишта яьж вар со. Из мишта лоаттий, цун главный, цун минусаш лехар-лехаш. Уже второй, третий раунд дика латар со. Республика хьалхален шоллагӀа латар хилар 56 кила дозал долча категорен юкъе боагӀача спортсмена. Иштта лакхача боараме дӀадихьача латарах котало яьккхар Йовлой Ислам. ДӀадахача шера республика хьалхаленашка ийша вале а, укх наькъа полуфинале чакхваьлар из. Соревнованеш дӀавоагӀаш да, готовиться даьдар аз, дика чӀоагӀа тренировкаш хьаюз, кортаг гуш, тренировкаш хьавена вар со. Хьавенача тӀехьашка соца хиннар дика латаш саг вар, дика латаш вар, со из бахьанца. КӀезига хала хиннай сона боя кортвала. ГӀалгӀай Республика ерригача районашкара дозал 10 категоре дикагӀа вола 50 боксер ва укх хьалхаленашка. Духхьашха болалуш болча спортсменашта вай мехка санна доазол арахьа а шоай цӀи дӀахазийта дика аьттув ба укх тайпара яхьаш. ТӀехьа дика кийчо гойташ дӀадихьар доакъашхоша шоай латараш. Бокс республике ма хулла дукха йоаржаре, спортсмений говзал лакхъяре догӀа яхьа керттера декхар. Иштта укхаза хоржаргба Къилбаседа Кавказа чемпионате, хьалхаленашка дакъа лоаца дола боксераш. Клубаш районера хьабаьхка массанахьара, дезткъа цхьа саг ва латаш. ТӀаккха уж бераш дика латараш, вай Къилбаседа Кавказе, тӀаккха кхыча ведомства лотаргболаш бераш да уж. Цига отбораш я, тӀаккха первенство России хургья цига лотаргболаш бераш. Полуфинале чакхбола аьттув баьннача спортсменаша кхоана дӀахьоргда шоай латараш. ХӀаьта яхьа чемпиона вӀаштӀехьдаргда кастаяхьа лерхӀача Къилбаседа Кавказа хьалхаленашка шоай говзал ма яр гойт. Мержой Фарида, ГатагӀажнаькъан ИсмаӀал, Мержой Майрбик, «Керда хоамаш». Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой, дӀахо шун хьажа аьттув хургба рекламаги, кхоана хургболча хоаттамги. Шоана баркал тхоца хиларах. Бийса даькъала хийла шун.